Hola mis Naturlovers, ¿qué tal estáis? Soy María Bajilioz, divulgadora, dietista y coach. Mi misión es la de compartiros en este canal todo lo relacionado con la nutrición, es decir, los mejores tips y recetas saludables. En el vídeo de hoy vamos a preparar una dulzura que gusta a grandes como a pequeños y que seguro conocéis. Se trata de una versión Nutella casera, pero esta vez crujiente y además sin necesidad de tener batidora. No está mal, ¿eh? Lleva ingredientes 100% naturales y tiene una textura que deleita a cualquier paladar goloso y exigente. Ya lo veréis. Si quieres estar al tanto de todos los vídeos que colgamos cada semana, suscríbete ya y dale a la campanita. En este canal, nuestro propósito es que te cuides de manera integrativa, con salud y placer. Así que, ¡vamos a ello! Para elaborar nuestra Nutella crunchy y sin batidora vamos a necesitar 15 minutos y estos ingredientes. 300 ml de crema de avellanas, 2 puñados de avellanas tostadas, 2 cucharas soperas colmadas de nibs de cacao, 6 cucharas soperas de cacao en polvo, 1 cuchara sopera de vainilla en polvo, 60 ml de leche vegetal de avellanas. Opcional, sirope de dátil o edulcorante al gusto. ¿A quién la Nutella o nocilla no le recuerda a la infancia? Y como alimento reconfortante que es, no hay nada mejor que tener su versión casera en nuestra despensa para aportar así mucho placer a la vez que calidad, tal y como nos merecemos. No necesitaremos batidora porque aquí la base de nuestra Nutella crunchy es esta crema de avellanas en la que solo hay avellanas y nada más. La verdad es que esta crema se podría comer sola, tal cual, a mí ya me parece una delicia. Pero cuando estamos en ese momento de querer algo achocolatado, no hay nada como fusionar dos maravillas de la naturaleza como son las avellanas y el cacao. A saber que las avellanas son ricas en minerales como el calcio, magnesio y fósforo. También contienen vitamina E, así como otro tipo de antioxidantes que nos protegen frente a los radicales libres. El cacao contiene magnesio, un mineral imprescindible en estos tiempos locos en donde el estrés lo pulveriza. Es además prebiótico gracias a sus polifenoles, con lo que sabemos que nuestra microbiota también quedará contenta después de probar este recetón. Así que si os parece, empezamos ya. En un bol verter primero la crema de avellanas. Luego el cacao en polvo. Es preferible verterlo mientras lo tamizamos para evitar posibles grumos en nuestra crema. Lo mezclamos todo bien mientras hacemos un poco de bíceps que no nos viene mal. A continuación añadimos la bebida vegetal para aligerar nuestra crema y conseguir que se mezcle aún mejor el cacao. Yo uso la de avellanas para potenciar aún más su sabor, pero podéis usar la que más os guste. Vertemos y seguimos mezclando bien. Pasamos a la vainilla, que actúa como un edulcorante sin añadir nada de azúcar a nuestra Nutella. Pero si queréis aún así aportar algo más de dulzor, podéis hacerlo con un sirope de dátil o el que os guste más. Una vez tenemos nuestra base de crema lista, solo hay que añadir el toque crunchy. Este lo vamos a conseguir gracias a las avellanas y a los nibs de cacao. Los nibs son virutas de cacao puro. Al no llevar azúcar, son un snack en sí mismo ideal para acompañar alguna fruta o adornar alguna tostada o bol. A saber que el crujiente es una textura muy interesante que gusta a muchos porque nos relaja. Digamos que tiene un efecto ansiolítico. Por eso, esta Nutella no solo es una delicia, sino que es terapéutica. Bien, pues una ración de crunchy al bol. Y removemos todo bien. Y la tenemos. Ya podemos untar nuestra tostada con esta Nutella repleta de poderío rico. Y el resto lo guardamos en un tarro de vidrio para prolongar su disfrute. ¡Buen provecho! Si te ha gustado este vídeo o tienes alguna duda, escríbenos en los comentarios. Y aparte de darle me gusta al vídeo, suscribirte y campanita, entra a naturitas.es para ver la mayor oferta online de productos y terapias naturales a los mejores precios. Nos vemos en el siguiente vídeo para así seguir disfrutando del arte del autocuidado a través de la alimentación natural. Gracias y cuídate.